إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «لا تصاحب إلا مؤمنا، ولا يأكل طعامك إلا تقي». Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь доккха, хьадисангахь дина весет, доккха весет ду хӀара. ХӀокху хьадисанах тасавелла хила волуш волниг фитнашех Ӏалашлур волуш. ХӀокху хьадисах тасавелла хила волуш волниг, цунах кхеташ, и дагахь латтош хила волчо шен доьзал тӀехь фитнах Ӏалашбийр болуша, доккха шегахь беркат долуш Делан элчан весет ду хӀара. ХӀун боху вайн элчано? Вай хӀоранге а Дела цхьаъ вина хила волуш волу муъмин стаг царна бен доттагӀалла ма леладелахь. Дела везаш хила болчаьрца бен доттагӀалла ма леладелахь. Хьан яам ма юийла Делах кхоьруш волчо бен. И бохург хӀун ду? Хьо волче хьошалгӀа оьшуш хила болуш болу нах, хьо волчу чубаьхкинчу хенахь хьошалла ма до ахь царна, хьайн болх кхача охьа ма буьллу ахь царна. Хьо волчу богӀуш хила болуш болу нах а Делах кхоьруш берш хилийталахьний. Делах ца кхоьруш хила болуш болу нах хьо волчу ма эхийталахьний. Шийца хьаний тасаделла догӀу и ши маьӀна. Делах ца кхоьруш волчуьнца гергарло ма леладелахь. Делах ца кхоьруш хила волниг хьайн хӀусаме ма виталахь. И вуза ма велахь, цуьнан хьошалла ма делахьний. Боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма чӀогӀа чулацам болуш а, тахана фитнаш дукха даьржина йолчу вай заман чохь а, вай ма чӀогӀа хьаэца дезаш а, вай ма дагахь латто дезаш доккха хьадис ду-кх хӀара. Ма доккха беркат ду-кх. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлхха хьадис хьалаьцча а, ма доккха беркат ду-кх иза. Тахана вайна юккъехь лулахочо и диний, чу веана, керта веанча, иштта ямарт хиллий, хӀун яа динарг хиллий бохуш, вайна юккъехь оьгуш хила долуш долу белхаш, вайна юккъехь оьгуш хила долуш долу ирча хӀуманаш а, иза шуна ша дерриш а, Делан элчан весеташ вай Ӏаддитина дела дай а. Вайна юккъехь болуш болу бохамаш-м а, вай Делан элчан весеташ ца леладо дела дай а, бусалба вежарий. Валлахи, оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьан ма гайтара къегина хила болуш болу, оьзда хила болуш болу, цӀена хила болуш болу и некъ вай дӀалелабахьара, вайна юккъе оьгуш хила долуш долу Делан оьгӀазлонна боьха белхаш вайна юкъахь хир ма бацара. Цундела вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дукха везачаьрга, шена тӀехь беза хила болуш болу къонахойшка, муъмин стагца бен доттагӀалла ма леладелахь. Хьайн хӀусамехь а Делах кхоьруш волу стагана а бен хьошалла ма делахьний, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فكم من إنسان اهتدى إلى كل خير. Хийла мел дукха нах хир бу, шаьш нийса новкъа тӀе бевлла. АллахӀ Дела нийса хила болуш болу некъа тӀе бевлла уьш, بمصاحبة الصالحين. Цара Делах кхоьруш болчу нахаца гергарло тасар бахьана долуш. Цхьа а шеко ма яц, баккъала Делах кхоьруш хила волуш волу стаг а, и вист ца хилчий ма бу и хьехам. И вист ца хилчий, хьо цунна тӀехьоьжучу хенахь бу и хьехам. ХӀунда бу? Цо шен бӀаьрг ларбийр бу хьуна, цо шен мотт ларбийр бу хьуна, цо хьарам долуш шен хазар лардийр ду хьуна, и вист ца хилчий бу и хьехам. Цундела хийла стаг нисвелла-кх, дикачу нахаца цо гергарло леладар бахьана долуш. وكم من إنسان اهتدى إلى كل شر بمجالسة السوء وبقرناء السوء. Мел дукха ву-кх вочу нахаца охьахаар бахьана долуш, я вочу нахаца гергарло леладар бахьана долуш, массо а вочу хӀумане ваьлла, массо а Дела реза воцуш, хьарам долуш долу белхашка воьжна хийла стаг ву-кх. Вайна хаьаш ду-кх иза. Вочу стагех ма-кхеттинехь хӀун хуьлу, хьарца лелаш волу стагех кхетча хӀун хуьлу вайна массарна хаьаш ду. Дикачу нахаца гергарло лелийча хӀун хуьлу вайна хаьаш ду-кх. Дика стаг цхьа гергарло лелош делахь, АллахӀ везаш, элча везаш, АллахӀна Ӏибадат дар дезаш хила волуш волу стаг царна хьо гергарло лело волавеллачу хенахь, валлахӀи, хьуна лиъчий, ца лиъчий а, цунах асар хуьлуш ма ю хьуна, хьан хьал хийцалуш ма ду хьан. Амма вочу нахаца царна кхетчий, кхийсих хийцалуш ду хьан хьал. ХӀунда и зинах кхеташ вала, хьо зинах кхетар ву хьуна, и гӀийбат деш вала, ахьа гӀийбат дийр ду хьуна, и хьарам долуш долу хӀуманаш хьоьжуш вала, хьо хьарам долуш хӀуманаш хьо хьоьжур ву хьуна. Цо дерриг дийр ду ахь. ХӀунда аьлча а, асар ду-кх чӀогӀа чехка хуьлуш йолу дела, вай догӀмашна а, вай синошна а. Цундела, бусалба вежарий, адам ша АллахӀ Дала шен кхолламца муха кхоьллина ду хьуна иза аьлча, цхьадолу акхаро хуьлу-кх ша ехаш, шен нанас йинчул тӀаьхьа, цунах яккхачуьра яьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхидӀа ша яллалц ша еха-кх иза. Делахь адам АллахӀ Дала иштта кхоьллина дац. АллахӀ Дала адам кхоьллина ду, ша санна долуш долу адамашца бен ша ваха а лур воцуш, Ӏа а лур воцуш. Ша санна долу адаман юккъехь вехаш, АллахӀ Дала адаман кхоллам иштта бина. Цуьнан Ӏалур вац иза ша а ваьлла, шена ваьлла, йистах ваьлла. Цундела иштта хила волуш волу стаг нахана юкъавала а веза иза. Нахаца вистхила а веза иза. Нахаца охьахуьйш хила а веза иза. Цуьнан цхьацца накъостий хила а беза. Цуьнан цхьацца доттагӀой хила а беза. Цо ладугӀуш нах хила а беза. Шен къамел шена хазахеташ нах хуьлу цуьнан. Ткъа исламо а бусалба стаг нийса новкъа тӀера дӀа ца валийта, бусалба стаг гал ца валийта, харц некъа тӀе ца валийта, массо а хӀуманна тергам бина исламо. Цундела вон накъостий хаьржар а, хьайн накъостий хаьржарехь а, хьо а, хьайна луъург дан бакъо йолуш вац хьо цу тӀехь. Исламо хӀун боху хьоьга? Нийса дикачаьрца гергарло леладойла ахь, вочарна улле а ма гӀертийла хьо боху исламо, бакъо ца елла хьуна мух-мухо накъостий леца. Цундела Къуръан чохь а, суннат чохь а вайн билгалдаьккхина, даиманна а дикачу нахаца гергарло леладар, дикачу нахаца охьахуьйшуш хилар, дикачу нахаца тӀаккха шен дахар дӀадахьа дезаш ду, иза а Къуръано, суннато вайна тӀедиллина а ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا». Шен пайхамаре АллахӀ Дала, шен пайхамаре боху-кх, цуьнгахула вайга а хуьлу-кх иза. Хьо сацалахьаний, Ӏуьйренашций, суьйренашций шена Ӏибадат деш, ша реза ван гӀерташ, шена хьалха хьесталуш болчу нахаца, цаьрца вицлахьаний, царна уллехь хилалахьаний, уьш бити, царна тӀехула кхечаьрга ма хьежалахьаний, Дела ца везаш хила болчу нахе дехьа ма хьежалахьаний, дуьненан даьхни дезаш хила болуш болу, дуьненан синкъерамаш безаш хила болуш болчу, цаьрга дӀа ма хьежалахьаний, хӀорш бити хьо тӀехула валий, хӀокхаьрца царна сацалахьаний, хӀокхаьрца царна хилалахьаний. «ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا». Ша хьехаварх, ша дӀахьовзийна хила болуш болу, ша шена оьгӀазвахана хила болуш болу нахаца, царна муьтӀахь ма хилалахьаний, цаьрца ма хилалахьаний. «واتبع هواه وكان أمره فرطا». Иштанаш бара уьш, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, шайна эхартахь цхьа а ял хир йоцуш, эрна къахьоьгуш хила болуш болу, ша оьгӀазвахана хила болуш болу нах бара уьш. Цаьрца царна ма хилалахьаний. Цаьрца царна ма хилалахь, царна муьтӀахь ма хилалахьаний, ша реза ван гӀерташ, Ӏуьйренашций, суьйренашций, боданашций шена хьалха хьесталуш хила болчу нахаца царна, цаьрца сацалахьаний боху АллахӀ Дала шен элчанега. Кхечу аятангахь: «وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره». Нагахь санна Делан аяташкахь Ӏиттарш ярций, инкарлонаш ярций, нагахь санна и къамелаш деш уьш балахь, царах дӀаверзалахьаний, цара и къамел Ӏаддиталц, эцу некъа тӀера уьш юхабовллалц, цаьрца царна охьа ма хийжалахьаний, «فلا تقعد بعد الذكرى», хӀинцачул тӀаьхьа зуламхошца царна охьа ма хийжалахьаний, боху АллахӀ Дала. Иштта Ӏамош хилла-кх АллахӀ Дала шен элчанна хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. Уьш Ӏама а Ӏемма цуьнан, цундела АллахӀ Дала хастам а вина иза: «وإنك لعلى خلق عظيم», даккхий гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала хьастийна гӀиллакх хилар бахьана долуш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлхха гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг АллахӀана везна шуна иза. ГӀиллакх доцуш хила волуш волу стаг АллахӀана везаш вац иза. «فالله يأمر بمجالسة الصالحين». АллахӀ Дала оцу аяташкахь вайн билгал ма-даллара, дикачу нахаца царна гергарло леладаре омра до вайга. Цо нехь до вайга, цо ца магадо вайна вочу нахаца охьахийжар а, цаьрца царна лелар ца магадо вайна. Цундела вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу аяташ терра, и Къуръан тӀечӀагӀдеш, и Къуръан кхин билгалдоккхуш ма ву иза шен суннатца. «لا تصاحب إلا مؤمنا», боху. Муъмин стаг царна бен ма леладелахь доттагӀалла. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Делах кхоьруш волчо бен хьан кхача а ма буийла. Элчано кхечу хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل». Муьлхха стагга шен накъост волчу хӀуманна тӀехь ву шуна, хьовсийла шу, и хьаьнца гергарло лелош ву, тӀаккха и мила ву билгалдер ду шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна хьо дикачу нахаца лелаш вуй, хьо дика стаг ву хьуна, хьо нийса новкъа тӀехь ву хьо, нагахь санна хьо вочу накъостаца вуй, хьо вочу новкъа тӀехь ву хьуна. Цундела олуш хилла-кх: «عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه». Хьанех муха стаг ву те ала ма хеттайша, цуьнан накъостий муьлш бу хьовсайша. «فكل قرين بالمقارن يقتدي». ХӀора а шен доттагӀчо лелларг лелош ву шуна. И стаг мила ву хаалахь, цуьнан накъостий муьлш бу хьовсайша боху. «أنت في الناس تقاس بالذي اخترت خليلا». Хьо наха хьан мах муха хадош бу, хьо дика валахь, вон валахь, ахь хаьржина хила болуш болу хьан накъосташца хоржуш ву хьуна. Эцна царна наха мах хуьлуш бу хьуна, буьлуш бу хьуна хьан. «فاصحب الأخيار تعلو وتنل ذكرا جميلا». Дика доттагӀой харжалахьний, Делах кхоьруш хила болуш болчу нахаца гергарло леладелахьний, уьш белахьний хьайн дика накъостий, нахана юкъахь даимана дика цӀе йоккхуш хьо хир ву хьуна. «وصحبة الخامل تكسو ممن يؤاخيه خمولا». Вочу накъост, ледара накъосташца текхна хила болуш болу, цхьана а хӀуманца бала боцучу накъосташца хьо лелахь, уьш санна, иза ву аьлла, нахана юкъахь вевзаш хир ву хьуна хьо боху. Цундела, бусалба вежарий, хӀара хаза хин долуш долу, хӀара беркате хила долуш долу хӀара ислам дин, хӀокхо вайга омра до-кх дикачу нахаца гергарло леладар а, вочу нахаца гергарло ца леладар а. И дикачу нахаца ахь гергарло лелийча, хьуна хуьлуш болу пайданаш вай тӀаьхьа тӀебуьйцур бу дуьнен чохь а, эхартахь а, кхана долчу къематдийнахь а вайна хин болуш болу пайданаш. Вочу накъосташца гергарло лелийча, иштта кхоъ вон бохам бу. Дуьнен чохь а бу, къематде даллалц каш чохь а бу, кхана долчу къематдийнахь кхоъ вон бохам бу. Иза вай билгалдоккхур ду, иншааллахӀ. Вай дуьнен чохь хӀара Делан элчан весет хьаэцна тахана вай хӀинца, дерриге а цара хьадисца лелаш хилча, вайна а пайда хуьлу фитнашка ца эгарца. Кхин хӀун пайда хуьлу хьуна аьлча, догӀу вон лелаш хила волуш волу стаг шен цхьаммо гергарло ца лелийча, делахь ас лелорг ма дош дац, со массара а дӀа ма теси аьлла. Вай хӀокху хьадисах тасадалар бахьана долуш догӀу Ӏеса лелаш волу стага тоба де долуш ду шуна. Цундела, бусалба вежарий, муьлхха хьадис, вай цуьнан царна кӀорге ойла а йина, вай цуьнан тасаделлачул тӀаьхьа, цуьнан хуьлуш болу пайданаш чӀогӀа дукха бу-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вай. Дика накъост, вон накъост, цуьнан масал далийна-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дика накъост муха ву, вон накъост муха ву. Дикачу накъосто хьуна хӀун асар йо, хӀун влияние йо хьуна, вочу накъосто хӀун влияние йо хьуна. Масалан, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика накъост а, вон накъост а шина масал ду хьуна боху, цхьаъ мискаш юхкуш ву, шайн тӀоьрмигашкахь шортта мискаш ю цуьнан, и мискаш юхкуш ву иза. Важа а до эчиг пхьар ву иза. Цо шен цхьа мох тухуш хӀума хуьлу-кх, нохчийн маттахь ловси-ковс олу бохуш хезна суна. Эцин царна шен мох тухуш, и цӀе шен марс йоккхуш цхьа мох тухуш хӀума хуьлу-кх. Иза, и бох беш верг, мискаш юхкуш хила верг, эца шина долу масал ду аьлла-кх. Мискаш юхкуш волчо я миска лур ю хьуна, я цо миска цуьнгара оьцур ю ахь. И цуьнгахь хила а хилла, и цуьнгара эцарца хаза хьажа йогӀур ю хьоьгара. Я цо лур ю хьуна иза. Я цуьнгара эца ца эцахь, цо хьуна и ца лахь а, это мискаш юхкуш волу стаг хаза хьажа йогӀур ю хьуна. Хаза хьажа йогӀур ю хьуна. Жирга хир вац хьуна иза. Уллехь Ӏалаьара ду хьуна, хӀунда аьлча хаза хьажа йогӀуш ма ву иза. Ткъа важа эчиг пхьарра и мох бетташ хила йолуш хӀуманна царна верг, цо я хьан тӀера бедар ягор ю хьан цо, и цӀе хьалалатийна, я цуьнах вон хьажа йогӀур ю-кх хьуна. ПаргӀат ца даккхалур дац хьуна, иштта ву аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика накъостий, вон накъостий аьлла. Цундела, бусалба вежарий, шена дика накъост лаца веза. Дас хӀун дан деза? Шен доьзалхо хьалакхиа волавеллачу хенахь, цхьацца накъосташна и тӀеваха, схьаваха а волавеллачу хенахь, эца дена хаа ма хаьа иза. Цо шена уже эцу хенахь лоцуш бу и накъостий. Эцу хенахь дас ойла ян еза, та, ас сайн кӀант хьаьнца гергарло лелош ву? Хьенан нахаца гергарло лелош ву? Аьтто болчаьрца гергарло лело ца деза. Делах кхоьруш болу нах буй, цаьрца царний, церан доьзалхошца гергарло леладайта деза. Цундела шен кӀант хьаьнца лелаш ву, хьаьнца гергарло лелаш, хьаьнца доттагӀалла лелаш ву, хьашт хила везаш ву хӀора да а, эцу кеппара и да а, дукхахболу дай а, йоӀаршца царний бала ца хуьлу церан. И шен йоӀ хьаьнца Ӏитталуш ю, хьаьнца цхьаьна кхеташ ю, Хьаьнца гергарло до шу эцу йоӀе, эцу кӀентечул а чӀогӀа тергам бан безаш бу эцу йоӀанна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вай. ТӀедогӀучу хьехамехь, иншааллахӀ, вай дуьйцур ду а, дикачу нахаца гергарло лелийча, кхоъ пайда хир болуш бу вайна. Кхоъ беркат хир долуш ду вайна. Цхьа беркат хӀун ду? Хьо дуьнен чохь вехачу замангахь долу беркат ду иза. ШолгӀа беркат хӀун ду? Хьо веллачул тӀаьхьа къематде даллалца барзах дахарехь хьуна хин долуш долу беркат ду хьуна. КхоалгӀаниг, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала вай къематдийнахь хьалхахӀиттинчу хенахь, цигахь хьуна хир долуш долу дика беркат ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дика накъостий дойла вай вовшех. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех тешаме а долуш, вовшех баккъалла ларделуш долуш, баккъалла вежаралла дойла вайн юкъахь, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.